Puila swkang lamsogo borom gwnang Apon Debbarma no chini Tripuri khorango. Borom gwnang, nini thani chwng sai mana muchungmani khe tini chwng eko dal bidal social media platform rogo chwng nukha. Hathai kotoro bom thaisa khe pekhokjak tei thaisa khe pekhokjakya khe nukmani. Obo bobtwi hai rok khe wngkha na, nwngla aro tongma bachano kisa sukrubui sai khna rwgra di. Puilano hambai norokno, Tripuri khorangno. O patimung khe mo hai, chwng nok jotono saimano chini movement, chini phungni 6ta ni simi choli tongo, Tripura hasteni ADC area ni joto thaiono. Mo hai kheno tini hathai kotoro bo chwng oro kuthum laijak, Bubagrani dagimung bai. Hwnkhe oro je patimung chwng simani mote khe, puila yang lama kinaro khungsa auto tongo. Auto gan, auto bisingo khoroksa kubun dophani, kubun bosongni borok, bo sakno BSF hinwi sinimung rwo. Bini gandaro bom kaisa kwlaijak mankha puila. Hwnkhe o bom saboni ramni hwnlai kheno bo khachigwi thangwi nai bo BSF ni bus bisingo habwi thangkha. Hwnkhe tei thaisa aboni tei kisa kwchalo tei thaisa mankha, hwnkhe bom le peda pekha pekha abo se tamo thaisa khe ordek khamjak hai khe mankha, tei thaisa hwnkhe pura chwrai chwrai bo pekhak ya hwnkhe abo peda pekha pekha sukya abo sasugwi manya tamo khe abo borok bomo hai bom bo system bo saimanya abo ordek khamjak dosi dosi khamjak hinwi jai nuknai rok sao ta omo hai khe. Oh, hwnkhe tabuk BSF le tamo aro duty rwna hwnwi phainai de eba baireni borok da, phatarni borok da? A borok khe yang twi BSF ni borokni, borok maybe borok transfer rok wngkha na, maybe borokni bus khungnwi khungtham tei truck rogo borokni bedding setting bebak kwbangma khe borok yang aguli phaisingni borok yang phai tongmani ta, hwnkhe borok jehetu chini movement oro wng tongo, hwnkhe abo borokno larinani osubida wngmani bai karon bo gari kwbangma borok khe chwng to lama se road block khe khaijak ba, hwnkhe borokno lairi mari hwnkhe borok aphuru orono borok bathak tonglaikha, bathak khe baksa ongkhorwi thangwi nai auto o kajak kha a borok je puila je borokno oroni lukurok samani khe abo borok da twi phaikha, borok da berai rikha, abo hai doubt khai tonglai ta. A je BSF hwnjaknai je tang khoroksa bo phano rwi phaikha na, abo hai kok awai wng tongo ta. Patimungno rwgwi aro to strike khlaimani jaga o to kwbangma dal bidal police rok bo tongo, ano police rokni reaction rok le bopti hai? O, police rok bo borok bo sachuk maya, chwng hajing police proshashan kok salaimani karon abo, o bom boroni phaikha, tabuk bo swrai swrai kebo sai maya, naimwthang bahini ni wngwi bo sai manya, tei chwng oro je protest khai tongnai to chwng to siya no siya, chwng to chwng chini sanmung no chwng sanwi khorang chirilai tonglaimani ba sabo rok ba bom berai kwlangkha ba aro pekhakna bagwi de phaijakmani amo bo chwng sisokya. Hwnkhe chwng bo bom manwi paimani borok umuru wnglaikha, aphuru sio, hwnkhe aphuru saimankha, aphuru o je auto bisingo achugwi tongnai bo sakno ulo bo BSF ni bo BSF ni gari bisingo habwi thangkha, hwnkhe public rok urum urum wngwi bono bini utung utung rok rifrek laikha, borok wnglaikha abo hai kha. Ulo abo yak ulo abo naimwthang bahini rok o bom no borok seize khai twlangkha ta. A bom le kwtal de, sokmani kwtal de eba kwcham? Kaisa khe kwtal, tei kaisa khe kisisa sokjak, abo maybe pekhakna naimani pekhakliya phano wngkha na, kisisa khamjak hwnwi salaio, aro je mokol baithang dadak sidak nuknai rokni borokni reaction ba je aro nugo. Ang to aphuru a je bom pekhakma, mane bom manmani ba ang khe kisa kwchalo, haini bai ang ani mokol baithang ang nukliya, hwnkhe ulo thangwi aro saimankha, aro je lukurok samani no ang tabuk nono share khai tongkha ta. Hwnkhe abo to BSF si hinkha, hwnkhe BSF rokni simi tamo reaction rok rwjak kha abo kokno rwgwi? BSF rok to borok to sao, abo to chwngbo saimaya. Abo a bom mamani pore lukurok bono suspect khaikha, hwnkhe chini a je BSF ni borok khachigwi phainai chini bus bisingo haphai khai sao. Aphuru chini aro tongnai lukurok, tong kosong tongnai lukurok borok a borokno kari de, kari di hinwi gari rogo bongno thangwi duglam thangkha, haphuru borok hapnani rwliya, borok a borokno kitingwi nori khibkha ta a borokno. Hwnkhe abo tamo a je transfer thangnai bodolni BSF da abo naki ahaino calculation jak BSF ni? A borok khe je nungmano saman khe bo khe, mane civil dress se chumjak hinwi khwnao. o je auto bisingo achuk tongnai. Hingke BSF hingke to metrek metrek bwsak chumjak hingke to lukurok sai mankha bo BSF hingke abo am public hai dress chumjak, mane civil dress chumjakni bagwino bui bono omo chini borok rok ono suspect khai tongkha, a borok no bom twiwi mano, amo hai ta. Karon bo dress chumjak ya, bo uniform chumjak ya bo. Public ni bisingo BSF ni gari no bono ongkhor di hin saphuru BSF gari ni kasok bike sabla. Abono tini khe borok bo tung phalai khe aphuru kok rok salai khe chini adong song thangwi leader rok thang kok salai bising twi borok ulo mane misunderstanding wnglai khe amo hai hinwi ekjon borok apologize khai kha. Okay. Patimung no rwgwi aro bom manlaio hwnwi to Tripura haste kwplwng kok banglaina phano chance tongo thwi hor kutung chwrairokni bisingo. Patimung no rwgwi nwng tamo kokmung kaisa kwcharna muchung, kaisa Tipra Mothani sengkrak wngwi? Ang omono no Tripura hasteni chini luku, chini borok rokno ang obono kok kwcharna muchungo. Bubagra swkang baireno saklai rijak je tei chwngno bo dagijak. Chini o tinini o 12 ghontani bon obo peacefully painani wngthung hwnwi bubagra srai srai khe sajak. Haini bagwi ang joto chini warriors rokno tei tong kwchang tong kosong tongnai joto lukurokno koinai muchungo o patimungno twinai tei phataro omo hai khe tei patimungno ta pati thung abo ang naio. Tamni hwnkhe obo to thwilai thana to wngliya, thik ase bo manjakha, bo mankha, tei obo twi kotor patimung patilainani reaction kunu dorkar kwrwi, karon chini main thanmung, chini main naharmung ni yak o patimung twi chwng important rwkha hwnkhe chini je main naharmung ni yakni chwng mane lam philwi thangnai ba lukurok sathoknani chwngno sep banai. Haini bagwi ang koina muchungo je wngmani wngkha oro patimung bom mankha, thik ase, bom mankha, bom to tabuk police rok twlang thangkha, abo haibo kebo khoi khoti wngliya, bom pekhakliya, haini bagwi ang jotono koina muchungo omono twi tei mane tei kunu patimung patiya tongkheno chanai hinwi ang koio lukurokno. Belai belai kheno hambai borom gwnang Apon Debbarmano Tripuri Khorang kokdukni bisingtwi nwng kwrwngwi chwng bai tongmani bagwi. Hambai nono bo. এটা ইনভেস্টিগেট হচ্ছে, এটা ক্রুড বম নাকি জাস্ট একটা ডেকয়, তো এটা চেক করা হচ্ছে। তো এটার মধ্যে একটু মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং হয়ে এখানে পাবলিক আর এখানে ফোর্স যারা প্রেজেন্ট আছে। নাও সিচুয়েশন নর্মাল, এখানে যারা লিডাররা আছেন, they are very much cooperative, cooperate করছেন, এনারা হেল্প করছেন, আর we are also inquiring into the matter যেটা হয়েছে। এখন বাকিটা আমরা ইনকোয়ারির পরে আপনাদেরকে জানাবো। তাদের কর্মীদের তরফে একটা ছবি তুলে ধরা হয়েছে, যেখানে দেখা যাচ্ছে একজন সাব ইন্সপেক্টর একটি বোমা নিয়ে বা নিষ্ক্রিয় করে সেটাকে নিয়ে যাচ্ছে। ঘটনার সত্যতা আমরা যাচাই করি, কতখানি খবর পেয়েছে? আমাদের কাছে খবর এসেছে, আমার কাছে ওই ছবিটা আমার কাছে নেই, তো আমি এখন এটা কমেন্ট করতে পারবো না, আমার কমেন্ট করা উচিত না। তো আমি এই কমেন্টটা, মানে ছবিটা দেখবো, বাকি যেটাই আছে এটা ইনকোয়ারি করা হবে। এদের সিনিয়র অফিসাররাও এখানেই আছেন, আমাদের সিনিয়র অফিসাররাও আছেন, তো এটা ইনকোয়ারি করা হবে। বর্তমান পরিস্থিতি কি রয়েছে? এখন বর্তমান পরিস্থিতি, সিনিয়ররা অনেক হেল্প করছেন, এখানে যারা আছেন লোকরা অনেক কোঅপারেট করছেন, আর দুদিকেই কোঅপারেট করছেন। একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং, মিনিস্কিউল একটা, সরি, মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং হয়েছিল। Now things are under control. Thank you. এখন অবধি কয়টা বোমা পাওয়া গেছে? এখন অবধি আমার নলেজ একটাই আছে। এখন বোমা আমি বলবো না, এটা ক্রুড বম, একটা স্ট্রাকচার পাওয়া গেছে। I won't use the term বোমা, এটা আমি একটু চেক করে বলতে পারবো। আচ্ছা, ব্লাস্ট হয়েছে কয়টা? আমার নলেজে তো একটা হয়নি বলে, কিন্তু আমি চেক করে বলছি, আমি জাস্ট এসেছি। না স্যার, পাবলিকে কমেন্ট করেছে একটা ব্লাস্ট হয়ে আচ্ছা স্যার, আমরা এটাই বলছি স্যার, আমি এখন একটু আগে এসেছি, আমি পুরো ডিটেলসটা নিয়ে আমি আপনার, I'll get back to you. হ্যাঁ, আর আমি বোমা বাস্ট ব্যাপারটা আমার এখন হাফ নলেজটা আপনাকে শেয়ার করা উচিত। Thank you. মানে কিরকম ব্যবস্থাপনা রয়েছে আপনাদের পক্ষ থেকে? এখানে দেখুন, আজকে পুরো ইয়ের জন্য পুরো এই এরিয়াতে 100 plus TSR, CRPF, women TSR plus state police সহ এখানে ডিপ্লয়মেন্ট আছে। আর আরও আমরা ইয়ে করছি, অগমেন্ট করছি আমাদের ফোর্সকে। আপনার জেলাতে আর কোন কোন জায়গায়? আচ্ছা, আমাদের জেলাতে এখন কয়েকটা মাল্টিপল লোকেশনে হয়েছিল, মাল্টিপল অনেকগুলো লোকেশন থেকে উইথড্র হয়েছে। যেমন কি খোয়াই চৌমুহনী আপনার সিধাই পিএস এর আন্ডারে, সিমিলারলি আপনার এই মাধববাড়িতে হয়েছিল for some time, এটা উইথড্র হয়েছে। তো এমন পকেটে পকেটে হয়েছে, উইথড্র হচ্ছে। এটা মেজর, আমাদের ডিস্ট্রিক্টে এটাই সবচেয়ে বড়টা। তো আমাদের এখন মেজর অ্যাটেনশন এই লোকেশনে। Thank you.